Wel, mae'n sul y blodau, neu sul y palmwydd. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragweddol. I frenin y gogoniant ddod i mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Arglwydd y lluoedd. Ef yw brenin y gogoniant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Hosanna yn y goruchaf. Gawn ni gydweddio. Arglwydd ein Duw, ar y dydd hwn, coffawn yn llawen fynediad y fab Iesu Grist i Jerusalem. Fel yr agorwyd pyrth y ddinas i'w dderbyn, agorwn unau byrth ein calonnau, iddo ddod i mewn i dernasu ynom. Fel yr ymunodd y bobl i deini i mentyll ar y ffordd, a thorri cynghennau palmwydd i'w gyfarch, ymunwn unau i glodfori a chroesawu yr un sy'n dod yn enw'r arglwydd, ein gwaredwr a'n brenin. Ac yn awr fe, drawn ni at yn hemyn y cyntaf, 238 yng Nghaneuon Ffydd. Ymlaen, brenhinol un, cyfeithiad yr anwyl Hywel Griffiths. Mae'r bedair Efengyl yn cofnodi yr hyn ddigwyddodd ar y dydd hwn 2000 o flynyddoedd yn ôl. A'r bore yma dwi am ddarllen adroddiad Efengylig o'r 4 bennod ar 15 am y digwyddiad. Wedi dweud hyn, mae thragddo ar ei ffordd i fyny i Jerusalem, gan gerdded ar blaen. Pan gyrhaeddodd yn agos i Bethfage a Bethania, ger y mynydd elwyr o Lewydd, anfonodd 2 o'i ddisgyblion gan ddweud, ewch i'r pentref gyferbyn. Wrth i chwi ddod i mewn iddo, cewch yno ebol wedi rwymo, un nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gollwngwch ef, a dewch ag ef yma. Ac os bydd rhywun yn gofyn i chwi, pam rydych yn ei ollwng? Dywedwch fel hyn, y mae ar y meistr i angen.
Aeth yr rhai anfonwyd a chael yr ebol, fel yr oedd ef wedi dweud wrthynt. Pan oedd ent yn gollwng yr ebol, meddai ei berchnogion wrthynt, pam rydych yn gollwng yr ebol? Ydy basant weithiau y mae ar y meistr i angen. A deithant ag ef at Iesu. Yna taflasant ei mentyll ar yr ebol, a gosod Iesu ar ei gefn. Wrth iddo fynd yn ei flaen, yr oedd pobl yn teinu mentyll ar y ffordd. Pan oedd yn nesau at y ffordd sy'n dysgu'n o fynydd yr olewydd, dechreuodd holl dyrfa ei ddisgyblion yn ei llawenydd foli Duw a llais uchel, am yr holl wyrthiau roeddent wedi ei gweld. Gan ddweud, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd, yn y nef, tangnefedd, ac ogoniant yn y goruchaf. Ac meddai rhai o'r Phariseiaid wrtho o'r dyrfa, athro cerddad y ddisgyblion. Atebodd yntai, dwi'n dweud wrthych os bydd yr rhain yn tewi, bydd y cerrig yn gweiddi. Pan ddaeth yn agos a gweld y ddinas, wylodd drosti. Gan ddweud pe baid tithau y dydd hwn wedi adnabod ffordd tangnefedd, ond na, fe'i cuddwyd rhag dylygaid. Oherwydd daw arnat ddyddiau pan fydd delynion yn codi clawdd yn derbyn, ac yn amgylchynu ac yn gwasgu arnat o bob tŷ. Beth ymchwelant hyd y seiliau, tŷ ath blant o'r fewn. Ni adawant faen ar faen yn o tŷ, oherwydd y fod heb adnabod yr amser, pan ymwelwyd a thi. A bendithiad yr arglwydd y darllen a'r gwrando ar ei air ar y dydd arbennig hwn. Amen. Wel, fe drawn ni yn hael emyn, 272, eto at un o gymunasau Hywel. Ar asyn daeth yr Iesu ci, trwy eiraid borth Caer Salem dref, a gwaedda'r plant a'i palmwydd ri, Hosanna, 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 iddo ef. Eto droi yn awr at yr arglwydd mewn gweddi.
cydweddiwn. Gweddiwn y bore yma, dros bawb a garau gael ei cynnwys yn ein gweddiau ar ei rhan. Y rhai sy'n wael mewn corff neu feddwl, ac yn arbennig yr rhai sydd yn dal i ddioddau oddi wrth glefyd Covid. Gweddiwn hefyd dros yr rhai sy'n gofalu amdanynt mewn ysbytau, mewn cartrefi gofal neu yn y gymuned. Gweddiwn eto y bore yma dros y tlawd a'r anghennus. Yn arbennig felly mewn cyfnod anodd yn hanes y deyrnas hon, o ran amodau byw llawer iawn o bobl. Gweddiwn hefyd dros y digartref a'r ffoaduriaid. Gan gofio'r bore yma eto am y miliynau sydd wedi gorfod ffoi o wlad Wcrain, oherwydd yr rhyfel erchyll sy'n digwydd yno. Ac i ni yn gweddio y bydd llawer o'r rhain yn cyrraedd ni i Gymru ac i rannau eraill o'r deyrnas yn fuan. Ac felly gweddiwn dros bawb yn ein cymdeithas ac ym mhob rhan o'n byd sy'n cael bywyd heddiw yn anodd ac yn llawn rhwystrau. Gweddiwn dros bawb mewn tristwch a galar o golli anwyliaid. Gan gofio am nifer o deuluoedd yn yr eglwys hon, a chofio am gyfeillion a fi gyda ni ar hyd y blynyddoedd yn cyd-addoli, ond sydd bellach wedi ymadael ar fuchedd hon. Cynnal yr rhai sydd yn awr yn tristau ar ei hôl o arglwydd ein Duw. Ac mewn cyfnod anodd fel hwn, cyfnod gyda chyfnewidiadau enfawr yn digwydd o'n gwmpas, a'r rhyfel eto wedi dychwelyd i gyfandir Ewrop yn arbennig. Da ni'n troi at ati o arglwydd wrth geisio gobaith a goleuni. Ac ar ddechrau'r wythnos sanctaidd, da ni'n diolch i ti am y cyfle eto i fyfyrio ar yr hyn a gyflawnodd Iesu Grist ar yn rhan. Ac yn cofio'r un pryd am y dioddefaint erchyll a dioddefodd ef, mwyn dod â gobaith a goleuni a'r bywyd newydd y byddwn ni'n ei ddathlu y Sul nesaf i holl blant dynion. Cryfhau ein ffydd ni o arglwydd yng ngwyneb pob anhawster a phob rhwystyr. Yn wyneb yr amgylchiadau dyrys hyn, sy'n wynebu pawb ohonom yn y cyfnod hwn. A bydded i'r groglith a'r Pasg bod eto yn ysbrydoliaeth i ni ac yn gynhaliaeth i ni yn ystod yn bywyd. Gwrando ni hefyd y bore yma ym mhob gweddi o'n heiddo yn y dirgel, wrth i ni yn awr ofyn y cyfan
yn enw ac yn heiddiant. Ein hanwyl arglwydd Iesu Grist. A'n dysgodd panweddion i ddweud gyda'n gilydd ein tad. Yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctiddiau'r denw, deled y deyrnas, hwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y meddewn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain i brofedigaeth eithir gwared ni'r rhag drwg, gan ei seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dwi'n i droi yn awr at yn trydydd emyn. Mae'r ddau emyn ola gan Elfed. Yr emyn 360 yng Nghaneuon Ffydd. Pwy sy'n dod i Salem dref, Iesu'n llywydd. Teidnwn ar ei lwybrau ef, gangau'r palmwydd. A gai fanteisio ar y cyfle i ddiolch i'r sawl alunwyl sydd wedi bod wrthi yn cyflwyno'r emynau i ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, eto heddiw ar Sul y Blodau, mae'n naturiol i ni droi at destun ar geiriau glywyd o lyfr y proffwyd Zechariah ar y diwrnod hwnnw yn Jerusalem. Y proffwyd Zechariah, un o proffwydi ola o ran amser, cyfnod yr Hen Testament. Nawfed benod ar nawfed adnod. Llawen hân fawr, ferch Seion, lwyddian uchel, ferch Jerusalem. Weled y frenin yn dod atat, a buddigoliaeth, a gwaredigaeth, yn ostyngedig, ac yn marchogaeth a'r asyn, a'r ebol, llwdn asen. Mae'r farddoniaeth, fel da chi'n gweld, yn yr Hebraeg yn ailadrodd ei hun. Ond mae Mathew yn ei efengyl o fel pe bai o wedi camddeall hynny. Dwi'n ddim pam. O ble mae o'n sôn am ddau anifail. Ond dim ond un anifail sydd yna.
yn cael ei ddisgrifio mewn tair ffordd mewn ffordd, ar asyn, ar ebol, llwdn a sen. Wel, yn fy marn i, y prif gwestiwn y mae digwyddiadau'r Sul hwn yn Jerusalem 2000 o flynyddoedd yn ôl yn ein gorfodi ni i'w ateb yw sut fath o Feseia oedd Iesu. Wrth gwrs, nid yma'r tro cyntaf yn ystod weinidogaeth Iesu i'r cwestiwn canolog hwn ynglŷn â natur ei berson a'i feseiandod yn arbennig godi. Mor gynnar ar temptiad yn yr anialwch, yn wir cyn i'w weinidogaeth gyhoeddus gychwyn. Gosodwyd prawf ar amcanion ei weinidogaeth. A oedd i fod yn arweinydd poblogaidd, a fyddai'n rhoi i'r bobl yr un yr oedden nhw am ei gael, bara beunyddiol, o droi'r cerrig yn fara, neu neidio oddi ar dŵr uchar deml, mwyn denu tyrfa, i syllu ar y fath ddigwyddiad, ac yntau'n cael ei arbed rhag damwain angeuol, gan ymyraeth dwyfol, ac yn olaf ildio i gynnig y diafol iddo droi cefn ar yr egwyddorion etifeddodd gan Dduw mwyn meddiannu teyrnas Satan a holl oblygiadau hynny. Dyna dangoswyd lawer gwaith yn hanes y ddynoliaeth, nid yw'n anodd denu tyrfa i'ch dilyn. Os penderfynwch roi eich bryd ar foddhau pob chwiw, mae'r dyrfa honno'n gweiddi amdani. Ond i dyna apel yr hyn elwyr heddiw yn populism, sef rhoi i'r bobl yr hyn y maent yn crefu amdano. Ond nid yw holl ogwydd gweinidogaeth ei arol Iesu yn gwbl groes i'r meddylfryd hwn. Ni cheisiau gymredwiaeth y dyrfa. Nid ceisio poblogrwydd ar drail i fyddhau alwad Duw i wasanaethu dynol ryw. A wnaeth. Ac yn y broses honno, dioddefodd yn enbyd o'r herwydd. Fe'i profwyd dro ar ôl tro ynglŷn â hyn a gwrthododd yn gyson ildio i'r demtasiwn honno. Mae'r modd y disgrifir digwyddiadau Sul y Palmwydd, y Sul cyntaf hwnnw yn y 4 Efengyl, yn adlewyrchu arferion a gysylltid ag o leiaf 2 wyl Iddewig, sef gwyl y Pebyll, Tabernacles, a gwyl Chanwca, neu wyl y Cysegri, gwyl y Goleuni. Y cyfeirir ati yn Efengyl Ioan, yn wyl a ddigwyddau yn y Gaeaf, rydyn ni bellach yn gyfarwydd a chlywed amdani fel gwyl y Goleuni sy'n disgyn ar ddyddiad yn agos at ein Nadolig ni. Nawr mae'r hanes am Iesu'n ymdeithio i mewn i Jerusalem ar Efelysun yn cael ei leoli wrth gwrs adeg gwyl Iddewig arall, sef gwyl y Pasg. Ond creda fod themau a gysylltid ar 2 wyl arall a enwais, gwyl y Pebyll a gwyl y Cysegri, yw bod themau o'r gwyliau hynny yw darganfod yn adroddiadau'r Efengylau am yr hyn a ddigwyddodd yn Jerusalem ddechrau'r wythnos sanctaidd. Enghraifft, cysylltid y canghennau o goed palmwydd a gafodd ei chwifio fel arwydd o groeso i Iesu a'r hyn a alwair Iddewon yn lwlaf, sef bwndel o goed gwahanol, myrtwydd, helig
a phalmwydd. A ddefnyddwyd adeg gwyl y tabernaclau. Pryd y bydda'r bobl yn ei hysgwyd gan siantio'r gair Hosanna. Da ni wedi clywed hynny yn yr emyn, yn gynharach. A dyna'n union yr olygfa a ddisgrifiodd Ioan yn ei Efengyl. Cymerasant ganghennau o'r palmwydd. Ac eithant allan i'w gyfarfod gan weiddi Hosanna. Ceir nifer o themau ac arferion a oedd yn gysylltiedig â'r wyl arall, Chanwca, sy'n debyg hefyd i'r rai sy'n perthyn i wyl y tabernaclau. Bwriad gwyl Chanwca oedd dathlu'r adeg pryd yr ail gysegwyd y deml yn Jerusalem 165 o flynyddoedd cyn geni Crist. Roedd brenin Syria, Antiochus Epiphanes, wedi hysbeilio a'i llygru rai blynyddoedd ynghynt. Ond fe lwyddodd lluoedd yr Iddewon dan arweiniad Judas Maccabeus i drechu'r Syriaid ac adfer y deml i'w sancteiddrwydd priodol. Achlysur hynod hapus yn hanes yr Iddewon wrth gwrs oedd y dathliad hwn. Byddai'r bobl yn cofio fel y darddu byddin Judas deithio'n fuddugoliaethus i mewn i Jerusalem a tyrfaoedd yn sefyll ar ochr y ffordd gan chwifio'i canghennau a gweiddi ei cymredwyaeth ohonynt. Mae'n siŵr bod nifer ohonoch yn gyfarwydd ar rhannau o oratorio handel sy'n dwyn yr enw Judas Maccabeus. Canwyd llawer mewn eisteddfodau yng Nghymru a'r unawdau ohoni, megis am I bref. Ac ynddi hefyd, y ceir gytgan enwog, See the conquering hero comes. A genir genim ni ar y dôn Maccabeus, rhif 474 yn Cyneuon Ddydd. Gyda geiriau sy'n mynegu gorfoledd at gyfodiad Crist. Crist awr chfygodd, fore'r trydydd dydd. Falle gawn ni glywed nawr y dôn Maccabeus. Diolch yn fawr. Gyda llaw, bwriadodd handel ar ganol y 19fed ganrif i'w oratorio fod yn ddathliad o fuddugoliaeth yn y deyrnas hon. Fuddugoliaeth dig Cumberland, the Duke of Cumberland. Wrth iddo ddychwelyd I Loegr wedi trechu'r Albanwyr gwrthryfelgar ym mrwydr Cwloden. Dyna gysylltu Judas Maccabeus a'i fuddugoliaeth a fuddugoliaeth dros brenin Lloegr yn y 19fed ganrif. Wel, mae hyn I gyd yn awgrymu'r math o achlysur y byddai'r dyrfa honno yn Jerusalem ar Sul y Palmwydd yn disgwyl I ddathlu. Roedd wedi cynnyddu I ddathlu arweinydd milwrol a byddai'n arwain gwrthryfel i'w rhyddhau oddi wrth faich trwm gormesol Rhufain. Ond I ddisgwyliant Feseia a byddai'n ei harwain I ryddid unwaith eto. Byddai'n dod fel milwr ar farch ysblenydd yn wir. Yn rhaddodiad Judas Maccabeus ei hun. Ond nid felly y bu.
A dyma'r enghraifft gyntaf o gyfres o ddigwyddiadau yn ystod yr wythnos sanctaidd sy'n arddangos eironi. Diffiniad geiriadur Gomer o eironi yw sefyllfa neu ddigwyddiad sydd â chanlyniad hollol wahanol i'r hyn y byddech chi'n ei ddisgwyl. Daeth Iesu wrth gwrs ar ebol asyn. Ac eto roedd y dyrfa yn ei groesawu fel pe bai wedi dod ar farch rhyfel. Daeth fel y clywsom i gyflawni proffwydoliaeth Secaria. Llawen hân fawr ferch Seion, lwyddian uchel ferch Jerusalem. Weled y frenin yn dod atat a buddigoliaeth a gwaredigaeth, yn ostyngedig, ac yn marchogaeth ar asyn, ar ebol llwdn arsen. Mewn ffordd adull hollol anusgwyl, y gorymdeithiodd Iesu'r ddinas sanctaidd y diwrnod hwnnw, ac eto, fe gymrydwyodd y dyrfa ef. Ond nid gweld yr hyn yr oeddent am ei weld yr oeddent, yn hytrach na chanfod gwir realiti'r sefyllfa. Ac ond nid yw hynny'n aml yn wir amdano ni. Gweld yr hyn y mynnwn ni weld, a wnawn yn aml. Yn hytrach na wynebu'r sefyllfa, yn union fel y gymau mewn gwirionedd. Ategir y darlun chwyldroadol hwn o Iesu a'i amcanion gan yr apostol Paul. Yn yr hyn a ystyrir gan lawer yn emyn i'w glodfori. Fe'i ceir yn ei lythyr at y Philippiaid pennod 2. Ei fod ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb â Duw yn beth i'w gipio, ond fe'i gwacawodd ei hun, gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael ar ddull dyn, fe'i darostyngodd ei hun, gan fod y nifydd hyd angau, ie angau ar groes. Yn union fel y defnyddiodd Paul esiampl Iesu mewn gostyngeidrwydd, fe ar Efengylydd Luc allan o'i ffordd i bortreadu Iesu yng nghyd-destun y swper olaf, yn annog i ddisgyblion i ymarfer gostyngeidrwydd ac i arddangos gwasanaeth tuag at eraill. Yn wir, ymddygiad Iesu yw'r esiampl berffaith o'r fath wasanaeth hunan aberthol. Yn ystod y swper, medda Luc mae Iesu'n ei rhybuddio rhag efelychu brenhinoedd y cenhedloedd yn ei camddefnydd o'i hawdurdod. Peidiwch chwi a gwneud felly, meddai wrthynt, yn hytrach bydded y mwyaf yn eich plith fel yr ieuengaf, a'r arweinydd fel yr un sy'n gweini. Pwy sydd fwyaf, gofynna? Yr un sy'n eistedd wrth y bwrdd, neu yr un sy'n gweini? Ond rwy fi yn eich plith fel un sy'n gweini. Felly mae'n amlwg bod ffordd Iesu o weithredu'n dra gwahanol i ffordd byd o weithredu. Gwelir canlyniad trychinebus y cam ddarllen dybryd hwn gan y dyrfa o'r sefyllfa, ac o arwyddocaad ymdaith Iesu mewn i'r ddinas, yn y newid agwedd syfdanol tuag ato erbyn diwedd yr un wythnos. Mae'n gwbl bosibl mae'r un oedd aelodau'r dyrfa, a fi'n ei gymrydwyo ar sil y blodau, a'r sawl a fyddai'n gweiddi croeswylia ef ar ddydd Gwener y Grogryd. Dyma'n sicr enghraifft affwysol o natur di-ddal, di-asgwrn cefn tyrfa. Yr un eilwr Sais yn crowd mentality,
y meddwl torfol. Ac mae'r enghreifftiau o eiron i'r sefyllfa'n parhau. Yr efengylydd lyc o bawb sy'n tynnu sylw at enghraifft bellach o hynny. Ie, lyc o bawb. Pam wy'n dweud hynny? Wedi'r cyfan lyc yn y ddau lyfr a gyfrannodd i'r Testament Newydd, ei Efengyl a Llyfr yr Actau, sy'n aml yn mynd allan o'i ffordd i bortreadu'r ffydd newydd Cristnogaeth mewn termau sy'n pwysleisio nad yw hi mewn unrhyw ffordd yn fygythiad i'r drefn imperialaidd Rufeinig. A oedd mewn grym nid yn unig ym Mhalesteina wrth gwrs, ond ar draws y gwledydd o amgylch môr y Canoldir yn y cyfnod hwnnw. Ac eto yw'r efengylydd sy'n gosod allan mewn du a gwyn yr union gyhuddiadau a ddig yr awdurdodau Iddewig yn erbyn Iesu, mwyn ei gosod ger bron y llywodraethwr Rhufeinig lleol Peilat. A gyda llaw disgrifir y cyhuddwyr hyn, aelodau'r Sanhedrin, yn dyrfa. A dyma maen nhw'n ei ddweud, codasant oll yn dyrfa dod ag ger bron Peilat. A dyma eiriad y cyhuddiad hynod wleidyddol i naws yn ei erbyn. Cawsom y dyn hwn meddent, yn arwain ein cenedl ar gyfeiliorn, yn gwahar talu trethu gesar, ac yn honni mae yw'r Meseia, sef y brenin. Ac yna defnyddir y teitl y brenin yn nes ymlaen wrth gwrs, i'w wawdio, wrth lunio ar ysgrif. Yr hyn elwyd yn Lladin yn titulus, a'i osod ar ei groes. Hwn yw brenin yr Iddewon. Felly roedd yr arysgrif hon yn cyhoeddi'r byd ei fod yn cael ei groeswylio am fod yn droseddwr gwleidyddol, yn Feseia, yn frenin, yn ystyr arferol y byd, o'r fath ffigwr. A dyma'r eironi. Nid oedd ei frenhiniaeth yn tarddu o awdurdod dynol seciwlar, fel yr awgrymau'r arysgrif. Ond off yn honell hollol wahanol, fel y dywed wrth Peilat yn Efengyl Ioan. Nid yw fy nheyrnas i o'r byd hwn, ond y gwir yw nid dyma darddle fy nheyrnas i. Fel y dywedodd un o bregethwyr mawr yr Alban, George Reed, mewn pregeth ar Sul y Palmwydd, blynyddoedd yn ôl, 1975. It is one of the ironies of history, meddai, that he was executed on the charge of claiming to be the kind of king which all his ministry he had refused to become. Yn ddengys felly Iesu gael ei groeswylio am bod fel Barabas, a oedd yn derfysgwr, yn derorist gwleidyddol, ac yntau mewn gwirionedd wedi arddel safbwynt ar hyd i weinidogaeth gyhoeddus, a oedd yn gwbl groes i'r cyfan yr oedd Barabas yn sefyll drosto. Mewn geiriau eraill, roedd yn cynnig ffordd dra wahanol i'w gyd-iddewon, ac i'r byd yn gyffredinol, wrth wynebu drygion i pobl a chenhedloedd. Ar Sul y Blodau, gosododd Iesu sialens i'w gyd-wladwyr. Sut oeddent i adweithio i lywodraeth Rhufain dros ei gwlad? Sut oeddent yn mynd i ennill rhyddid gwleidyddol a chrefyddol? Ai drwy'r ymarfau yr oedd hyn i ddigwydd? Neu drwy ffyrdd eraill, mwy heddychlon? Yn yr un modd, mae ffordd Iesu, ei ddysgeidiaeth foesol, ei fywyd a'i farwolaeth, yn gosod sialens i'n ffordd ninnau o fyw ac o weithredu yn yr unfed ganrif ar hugain. Canrif sydd eisoes
yn canfod dioddef trais di-ddiwedd, di-dostur, mewn mwy nag un rhan o'r byd. Pa fath o Feseia yda ni am ei ddilyn? Ac a dim yn fodlon wynebu'r gwrthwynebiad a'r boen y gallai hynny i dwyn arnom ni. Ond i dyma her fawr, dirdynol yn wir, sil y blodau i bawb ohonom. Gawn ni ddiweddu y bore yma, a diolch i chi am eich gwrandawiad astyd. Gyda un arall o emynau Elfed. 250. Pwy sy'n dwyn y brenin adref? Pwy sy'n caru gweld ei wedd? Pwy sy'n parchu deddfau'r goron ac yn dilyn llwybrau hedd? Hwn fydd mawr dros y llawr. Dewch yw hebrwng ef yn awr. Gawn ni gydweddio. Gras ein Eglwys y Crwys, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bo gyda ni oll, a gyda pobl Dduw ledled y ddaear, yn awr a hyd bys. Amen.